Bon, e kondishonnan ta ta faborabel, den sentido lamá ta ta plat, bo no tabata tin muchu koriente manera nos a expect, pero loke nos no por a proyecta ta e temperatura haltu di awa. Tabata ekstremadamente kayente, mas ku normal. Anto esei ta ta algo ku mi no a train ainda p'e. Dus kasi na final di e swim m'a m'a kuminsá haya manera loke nan ta yama heat exhaustion. Dus na unda bo kurpa ta generá kayente ku e no por get rid di dje. Anto yori bo spiernan ta kuminsá sera i ta meskos bo ta hasiendo un effort level mas alto. Pero voor de rest el a bai bon, e team a yuda inmensamente hopi, e grupo di hendenan ku tabata tin rònt ku a wak nos, a kompañá nos, a support nos tambe tabata inmensamente ayudo. I nos a logr'é, nos a logr'é, ke mester a kita un stap mas e ora pa esun di awor kinan ku ta bin di Boneiru pa Kòrsou. Training eigenlijk di djasabra ultimo tabata pa bai kontra di koriente òf kontra di elementonan bai mester asina. Aunke nos no a esei, nos hay un factor nobo cu tabata e cayente di awa, dus esei a hiba mi den un, ban bisa, un zona nobo donde mi mester experiencia of mi mester a cruza grens nobo di mi mes fisico pa loke mi ta kere mi tabata por haci. Esei eigenlijk ta e bedoeling di un training asina, e ta pa prepara bo na unda bo ta bo ta bay yega cierto murayanan ku bo mester surpasá nan kada biaha dor di djus sigui landa, anto djus sa ku esaki ta un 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 bida momentario den ful e landa i ku bo por sigui bai mas dilanti. Dus kon el a prepará mi pa kontestá bo pregunta? El a prepará mi hopi bon. Awor aki nan nos ta tweak hasiendo tweak aki aya riba manera algun kona di mi stroke ku mi mester bai drecha. Pero mi ta positif. Si tur e kondishonnan di lamá, e koriente i e stormnan i tur eseinan duna, nos lo ta riba bon kaminda. Bon, e dos tèstnan a bai, enkele tres tèst nos a hasi. Dus nos a hasi binti binti promé di desèmber, 20 kilometer. Nos a hasi despues na ougùstùs, nos a hasi ora un 30 kilometer plus e distansia di Klein Kòrsou pa Kòrsou. I mart, april, sorry, ultimo ku pasa aki, nos a hasi ora full e distansia den dos dia separá ku djes dos ora di break in between. Mi por bisa e promé i e di tres training a bai hopi bon, pasobra e kondishonnan tabata faborabel. E di dos training no tabata asina faborabel. E korientenan eigenlijk tabata bayendo kontra, dus nan tabata bai di Kòrsou pa Boneiru. I ora nos tabata hasiendo e training entre Klein Kòrsou ku Kòrsou, no solamente nan tabata bayendo, dus e koriente tabata bayendo direkshon bèk Boneiru, pero e koriente tabata tira tambe bai direkshon Venezuela. Ke men bo tabata tin tur e vectornan kontra bo pa bo por a yega tera i esei a hasi un training extra challenging. Pero nos a logra make, dus nos a make manera wòrdu planeá i tur esakinan ta prepará no solamente ami mes pero ful e team tambe Pa loke nos por haya nos wc ora den den lamá enfrentá. Bon, e e fecha wordo hekis primordialmente pasobra e ta periodo kasi serka of mas serka di e final di e temporada di horkan ku ta november 30. Nos ta tene kuenta tambe ku e siklo di e luna na unda e ora e loke nan ta bisa na ingles e tidal movementsnan ta mas faborabel. Anto e di tres factor tabata ta cu nos ke tene riba djasabra, pasobra si nos tin hendenan djaruba bayendo bai a wak nos, listo nos ta duna un dia speling pa nan por ta bek e ora na Aruba y tambe pa hermana isla Corsou y Boneiro, personanan cu kier wak esaki. Prome cu tur cos, danki inmensamente grandi na tur nos sponsornan, cuminsando cu Aruba Bank, Orco Bank, Casbon, ASD, Kooyman, Create, Mi tin tambe Byte. Mi kier duna nan un palabra inmensamente danki pa tur e support ku nan a duna nos. Mi kier invita pueblo en general pa sigui nos riba nos website di Crossing for Prevention, sigui nos via di nos web, nos Facebook page i nos Instagram pages. Ta bai tin hopi informashon ku ta bai ta riba nan i tambe nos ta bai tin un tracker ku lo bai sigui durante di evento akinanan. So sigui nos riba pa e gruponan ku ta pensando di bai Pa kompañá nos na Boneiru. Tambe por sigui riba e wèpsait aki nan e informashon ku lo ta bai ta nesesario pa e trayektoria ora nan yega nan. Danki mea mas.